Damit ihr dann schon wieder zu Timberborn. Ja, so. Mir wollten ma da unsern neien Rückfluss bauen. Jetzt schauen ma mal, wie ma da hikommen. Also, mir gehen jetzt auf Geschwindigkeit 1 runner. Dass ma da hikommen. Dann gehen ma mal auf e bequemere Sitzposition. Müssen ma uns ja net so gstreckt hersitzen, gell? Gell? Also, Punkt 1. Braucht ma natürlich wieder zwo Pumpen, zwo Pumpen da. Is ja logisch. Also, braucht ma da. Also drei. So machen und. Jetzt müssen ma, dass da der Endpunkt is. Geht ma da, da. Dann braucht ma wieder da, da. Dann braucht ma da en Deiche. Dinge zumindestens. Is auch günstiger, glaub ich. Okay, dann gehen ma da vierer. Da würd ich jetzt mal sagen. Da vierer. Da tun ma die Ressourcen weg. Das tun ma mal ganz hoch priorisieren. Das da. Das tun ma priorisieren. Da können ma überall hin, da können ma überall hin. Dann schauen ma, wie weit dass ma da kommen. Zwo noch. Okay. So, mir könnten es natürlich so machen. Dann sagt, ma geht dann da auf, dann pumpt es immer weiter auf. So kann ma's natürlich machen. Aber dann haben ma halt jetzt halt, braucht ma viermal so viel PS. Da kommen ma vom Weg eh schon gar nimmer weiter, glaub ich. Sind ma schon bei Ultrarot. Wundert mich sowieso. Das, weil das so weit weg is, gell? Da is ja auch, das is, ich weiß net, warum das so weit. Das is logisch, das is eigentlich überhaupt net gut gebaut. Wie ma das mal so sagt. Aber is ja wurscht. Ich darf's jetzt mal so machen, dass ma jetzt sagen, dann bauen ma halt da nochmal auf oder so. Ich darf fast das da nochmal umbauen zum Vierer. Dass das auch nach oben geht. Aber fast lieber. Und dann diese Gebäude da nochmal weg. Beziehungsweise das Dynamit da nochmal weg. Jupp. Jupp. Jetzt bin ich mir grad noch unsicher, ob ma net einfach dann sagt, ob ma dann einfach sagt, mir gehen ma nur weiter. Sprengen ma uns da den Weg frei. Oh, wo is der letzte Punkt nochmal jetzt? Da, da, da. Da. Da is der Endpunkt jetzt, okay. Aber das is jetzt saudumm, gell? Das is jetzt saudumm so. Kann sei, dass ma dann daherkommen. Und da würd ich eher sagen, ma macht einfach da noch den. Weil wie's geht, da jetzt mal sagen. Gehen ma da um. Da um. Da. Wart emol. Ey, da kimmt ma halt einfach überhaupt nimmer weiter. Da hammer jetzt schon so am Ende vom Ding. Lass mal das bauen, ich glaub, dass das schon nochmal ein bissel Place macht da. Kann ma da nochmal wegspringen. Kann ma da vielleicht noch ein bissel Platz gewinnen, wenn ma da eher abbiegen können. Okay, dann gehen ma mal da nochmal auf Speed. Ich würd auf alle Fälle sagen, wir gehen mal da auf und dann erst da herum auf, dass ma das so tief springen wie das da. Dann hammer nämlich eins, zwei, drei. Eins, nochmal eins, zwei, drei. Genau, dann hammer bei drei, dann hammer schon mal gut dabei. Eins, zwei, drei, gut dabei. Hab wieder gute Gags dabei. Aber um das geht's mir grad gar nicht. Weil dann können ma nämlich von da aus, können ma von da aus ein bissel das Wasser umleiten, dass ma sagt, ma kommt dann da um, irgendwie da um. Oder halt nur da drüben. Ich würd's fast mehr sehen, dass ma sagt, ma geht dann da direkt einer. Und ma macht da dann den Einfluss. Wenn ma dann da irgendwie sagt, so, jo, wie macht ma da jetzt halt so. Macht er dann irgendwie so. Weiß nicht. Jetzt erstmal einfach nur, dass ma da mal angezeichnet haben. Ist ja nichts Finales da. Der jetzt ein bissel die Bäume aus, weil dann hammer das Problem auch gar nicht. Dann können wir da. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs. Eins, zwei, da, da, da. Eins, zwei, da. Da, da. Dann können wir da außer. Weil wenn ma da genügend, weil da können ma ja immer nur Pumpen anschließen. Da können ma nur noch oben die mindestens zwei anschließen. Das ist schon mal gut für uns. Und da könnte ma dann auch erweitern. Da jetzt mal so. Aber jetzt geht's mir erstmal drum, dass ma das haben. Wie schaut's eigentlich mit den Batterien da aus? Haben die schon irgendwas? Die haben noch nicht mal annähernd was abgelassen. Das find ich schon crazy. Das find ich schon crazy. Obwohl, das läuft jetzt erst ohne. Ich glaub schon. Ich sag halt echt oft, glaub schon. Was ist eigentlich halt los mit mir? Haben wir da schon noch genug Dynamit? Ja. Dann tät ich mal sagen, wir gehen mal auf zum Watertank. Alter, da ist alles wieder. Und sie haben da mal abgeerntet. Also das wundert mich schon nur eher. Oder schon wieder zu wenig Leute, oder was? Schon wieder. Ich hab doch extra Ding. Der ist, glaub ich, verletzt, oder? Ja. Verletzte zählen nicht. Ich hab eigentlich da angezählt wegen dem. Okay. Ja, dann, also wenn wir schon noch da können, dann der ist natürlich. Ist natürlich schön für mich. Es stimmt halt überhaupt nicht, gell? Ja. Stimmt halt überhaupt nicht. Mir is jetzt wurscht, ich tu jetzt einfach außenrum des ab da. Sehr, sehr schön noch. Also Weg, aha. Kannst du mir en Weg herbauen? Ja, Treppen herbauen. Kann ma da oben nämlich nur wegspringen, ohne dass ma da so runter müssen. Ressourcen abreißen. Genau. Und da würd ich sagen, macht's bitte des als Erstes, des als Erstes. Des kriegt wieder normalen Status. Des kriegt so Mittel. Ja, stimmt, die Sachen ja aa. Ja, des war eigentlich aa wichtig, muss ich schon sagen. Dann hammer's weg, des da könne ma lassen, des macht nix mehr. Genau, dann lassen ma des noch. Jetzt hammer en richtig großen Tank dann da. Is schon interessant eigentlich. Ey, des musst du dir mal vorstellen, wie klaa des war, is sie. Und jetzt is des so riesig. Nur zu wenig, kriegen ma überhaupt noch Holz, Alter? Wir kriegen aber kein Holz mehr. Fällt mir jetzt grad auf. Na, wieder zwei Dinge auf, oh, weh. So, ich werd des Gleiche mit zwei Sachen machen. Dass ma net nachkommen momentan mit dem Holz. Was, Holzscheider schaut grad schlecht aus, aber ich brauch da alle. Deswegen bauen die unser Zeug ja net. Des is halt saudumm. Gut. Dann hammer des. Dann könne ma da nochmal warten. Des war zwar net der Plan ursprünglich, aber lieber warte ich, als wie dass dann zwei Dinge is. Dass dann mega umständlich is, da hinzukommen wieder. Okay, wie schaut's da aus? Könne ma da jetzt hin? Oh, da könne ma jetzt grad net hin. Des is ja doof. Des is ja doof. Da könne ma jetzt grad net hin. Wird mir jetzt ja nix bringen, wenn ich en Weg hab, aber nö. Oh, des is ja doof. Maximal, wenn ma den Weg da bauen können. Des sag ich. Genau. Okay, dann macht's mal des. Da machen ma jetzt erstmal Pause. Machen ma erstmal Pause. Oh, haben schon ganze 1000 hernehmen müssen. Eigentlich tät's mich interessieren, wie des ausschaut, wenn die weiter ablassen. Wir haben so viel. Das, wo da reinläuft. Vor allem, ich find's so witzig, weil es gibt genau das ab. Ah, Energieversorgung is nur das, was die erzeugen. Batterien zählen da nicht dazu. Ah, interessant. Okay. Sehr interessant zu wissen. Hätt ich jetzt nicht gedacht. Glaab, wenn mer do des haben, dann geht des wahrscheinlich sogar besser. Aber es schaut so aus, als datten die trotzdem hikommen. Ne? Ja, weil die Kanten ja ansteht. Aber is wurscht. Mal schauen, ob des was geholfen hat. Ich do jetzt Weg do rum her mach. Hä? Was is denn des für e Logik? Jetzt wieder auf einmal anders. Hä? Des muss ich jetzt aa net verstehen, oder? Gebäude is. Hä? Also ich hab en kürzeren Weg, der wo weiter nach viere geht hat. Ah, weil des im Weg is. Ah, jetzt. Müsst davor was machen. Also, ich mach den Weg irgendwie so. Oder? Na, aa net. Ja, des is doof einfach. Des find ich grad schon witzig. So. Do kommt do wieder Dynamit rein. Aber natürlich dann des. Do war des. Schaut schon, ich hätt gern mal so Karten, mehr oder weniger, die wo dann zeigt, wie groß des is. Ich bin aber voll die ganze Zeit. Also, strommäßig soll ja des easy funktionieren jetzt. Hätt net gedacht, dass ich des mal so mach. Des is schon ganz witzig. Des is schon ganz witzig. So. Tada. Wie schaut's mit dem Wasserstand aus? 0,13, ja, des is jetzt genau des, was mer gemeint haben. Den Weg do mal abreißen. Dann do Dynamit her. Des einmal priorisiert bearbeiten. Wie viel haben mer do? Halt die 100, die was herliefert, genau. Do war halt aa noch sehr viel zum Bauen, dass des alles einmal geerntet is immer. Aber mei. Aber mei. Schwappt jetzt wieder alles rein, oder was? Wie weit haben mer do eigentlich wieder aufgekommen? Jo, haben mer. Schaut der Wasserstand do aus? So 66. Den lassen mer mal einfach. Gehen mer do jetzt auf? Des is die Frage, was ich hab. Oder gehabt hab vorher schon. Na ja, fast net, weil mer dann Wege bauen müssen. Des hätt mer aa klar sein können, gell? Aber jetzt müsst's gehen. Haben mer do noch en Weg her? Perfekt. Schaut's da aus? Da haben wir bis auf a Place, das ist so nice einfach. Mal wieder a Reiferei anscheinend. Das zeigt sich besser an, deswegen. Haben wir denn da noch genug? Ja, wir haben ja genug da. Das heißt, wir können da entspannt weiter da. Ist denn jetzt inzwischen das Eisen da mal runtergekommen? Oder das Altmetall? Bissel was. Metall haben wir jetzt bei 400. Wie haben wir da jetzt noch? Ich versteh's einfach nicht. Aber was fehlt denn denen da unten überhaupt? Das ist sowas, was ich nicht ganz verstehe. Die haben, glaub ich, keinen Platz fürs Essen, wenn ich das richtig sehe. Wenn ich das richtig sehe, haben die keinen Platz fürs Essen. Da ist Ahornsirup drin. Die haben kein, lol. Da jetzt mal sagen, macht's mal sicher nicht. Da her. Wie kommt da einer? Jetzt mit alles rein, was habt. Mir dann wurscht. Macht's einfach. Getriebe werden sie halt nicht haben, gell? Genau, die können wir aber umliefern. Sollte kein Problem sein. Getriebe, was brauchen wir noch? Planken haben wir. Holzscheite haben wir auch. Ja. Okay. Bei mir ist schon auf, du kannst einfach die Abgabe stellen, so koordinieren, dass du immer sagst, ja, da ist noch Holz, da ist noch das, da ist noch das, da ist noch das. Aber vielleicht einfach nicht so doof, wenn man das so macht. Lol, hab sogar was hergeplaced. Wenn ich gewusst, dass die Dynamit da haben. So, da kommt nochmal Sprengstoff her. Perfekto. Das kommt weg. Ja. Nee. Hau ich auf. Okay. Klar kann ich das jetzt einfach anschließen, aber es bringt mir halt noch gar nix. Noch gar nix bringt mir das. Das muss natürlich auf der gleichen Höhe sein wie da. Und da kommen wir halt jetzt nicht hin. Da brauchen wir halt jetzt wirklich einen Baudistrikt, ja. Der uns das aufbaut. Ei, ei, ei. kemmen vira, da kemmen vira. Dann müssen mer da aa noch vira. Des war's, gell? So, dann waren mer doch vorher grad bei dene Abgabestellen. Da kemmen mer jetzt zwo gleich herstellen. Ihr habt nur Metall und so, ne? Des Dynamit. Dynamit. Oh doch, da haben mer noch. Da haben mer noch freie Optionen. Warum geht des da net? Des versteh ich grad net. Da hat mer noch Distrikttor einer. Des Problem is, versteh ich net ganz. Achso, mer kommt halt einfach noch net hin. Hey, aber jetzt eigentlich sollt mer hikommen, gell? Denk ich mer grad. So, da schau her. Jetzt brauchen mer erstmal Sprengstoff brauchen mer. Dann brauchen mer außen unser. Braucht mer. Water kannst mer aa verbringen. Dann tät ich sagen, aus dem bringen mer e bissel Essen. Die Teichrosen. Und dann noch Kartoffeln bringen. Wasser, Essen haben mer. Und des, was mer brauchen, ne? Genau. Dann tät ich gleich mal sagen, wo hat die meisten? Fünfer. Machen mer mal so. Und dann des Zeig in der Ding, in der Abgabestell lagern. Dann sollt des kä Problem sei. Dann sollt des kä Problem sei. Erstmal chillen, ja, genau. Perfekt, dann kemmen mer da überall hin, da überall hin. Und da tät ich aa gleich mal sagen, halt, bis so herum, bitte. Als erstes des da. Alles andere hat net so die Prio für mich. Des sag ich ja ganz ehrlich. Okay, haben mer jetzt da irgendwo noch momentan irgendein Problem? Ich glaub net. Ah, genau, mir kemmen Batterie schon mal weiter anschließen. Fällt mir grad auf. Weg, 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 was is? Kemmen mer dann da noch? Ja, ja. Wo kemmen mer noch her? Ressourcen weg. Nochmal ein Ding pausieren. Da dad ich gern ach nochmal eins pausieren. Kennen unsere Pappenheimer. Machen dann einfach wieder irgendwas. Das pausieren wir, dann haben wir da Rum. Wenn wir da Rum haben. Da machen wir dann den. Das her. Jetzt erstmal so machen. So. Und dann nehmen wir ein paar Sachen pausieren. Das da, das da auf alle Fälle. Kann man das Eck da mal. Das Eck kann man da mal her. Gut, dann sollen die da mal jetzt das runter bauen, soweit die kommen. Weil dann können wir das da mal easy cheesy machen. Gehen wir da schon nochmal Dynamit placen. Wir müssen ja sowieso das Ganze da doppelt sprengen. Dass der natürlich da auch das machen kann. Das ganze behandelte Zeig, Metallblöcke und so, das tun wir dann einfach, wenn wir so weit haben und nicht so Larifari mal schnell. Ist das, ist das. Genau. Water läuft auch. Sehr gut. Da ich aber gern noch was wissen. Wie schaut das da eigentlich aus? Kann man da einen Weg aber bauen? Kann man das da machen, ohne dass wir die anderen da benötigen? Schon so eine grenzwertige Geschichte. Ah, recht wichtig, das kannst du mal schnell machen. Da. Sonnenblumenfelder müssen wir auf alle Fälle vergrößern. Das ist uns ja schon aufgefallen. Die haben wir gefühlt ja bloß am Anfang mal so Larifari gebaut. Die haben wir nie größer gebaut, ne? Nie. Ja, aber jetzt sehe ich grad, wir haben schon wieder gut dabei heut. Also, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Wir sehen uns morgen wieder bei der nächsten Folge Timber bauen. Also, habidere.